У першей часци найновшей емисиї Добри вечар, Войводино од нашого госца у студию, професора доктора Ярослава Катону, учуєме упечатки зоз його нєдавного пребуваня у Казахстану. Потим увидзице найновшу епизоду зоз сериялу Приповедки зоз шмикнї, а увидзице и портрет нашей колеґинї Олґи Карлаварис. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин. Там под лєсом калиновим вода древко нєше, при поточку шедзи дзивче, чарни власи чеше. При поточку шедзи дзивче, чарни власи чеше. Чарни власи як дугель, дзивче розчесує, та ше води при поточку горко поносує. Та ше води при поточку горко поносує. Нємам водо оца, маце, нємам нї родзини.